Flora, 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 flora y flor, cuida nos cultura, pa asina sigui flora. Flora, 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 flora sigui flora, cuida nos cultura, pa asina sigui flora. Flora, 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 flora bai flora, Boneiru nos cultura, flora ta sigui flora. Simianan indigena y etnico cu a cruza otro, a nace un mata, un palo u otro fo'i tur otro raiz fuerte batiza como cultura boneriano cu a sa di resisti y en duna fuerte contemporaneo. Flora, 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 flora sigui flora, cuida nos cultura. Saludo pa tur e bishitantenan ku tin aki na Boneiru. Mi ta spera boso a gosa un dushi dia i nos ta spera boso otro aña atrobe. Cuida bo curpa, ora bo ta hoben. Bon tardi, bon tardi. Con ta bay? Bon tardi. Campeonnan di mundu, windsurfing, nan ta aki nan live hunto cu nos na Rincon City. Sigur, sigur. Bonaire, Corsou, Aruba, Venezuela, Merca, tur ta aki nan pa nan gosa cu nos. Janie Ras tambe ta ayi. Con ta bay, Janie? Cosa bon? Bo ta den e programa di Tene e Mike y manda bo saludos. Tene mi Mike, mi kero manda un saludo pa tur mi hendenan dushi di Kòrsou, di Hulanda ku no por tei, nos ta gosa pa bosnan, nos a kaba. Bai rosa, bai trankil pasobra ta trapá, trapá sin break, 30 aña di Rincon. Hendenan di Flamingo TV tambe keda huntu ku nos, Peter Siberi, saludos, saludos. Esaki ta e kek nobo di e aña aki ta Tene e Mike, bon tardi, bon tardi. Tene e Mike i manda bo saludos. Mi kere manda un saludo pa tur esnan ku ta support mi. Saludo pa Nos TV, un saludo pa Life FM y tambe un saludo, un shout out especialmente pa Bonaire Magazine. Esei ta e magazine nobo nobo di Boneiru, un lifestyle magazine. Bo ta haña 50 caminda kinan na Boneiru. Mende si bo ke sa kiko ta pasando, bo ke sa algo di evento, lugar di come, busca bo Bonaire Magazine. Esun siguiente ta sali dia shete di mei, ke men di keda bo pendiente, Bonaire Magazine. Catch nos akinan na Dia di Rincon. Frou. E ta manda e saludo siguiente bes. Glenn Thomas, saludos. Nos ta den e programa di Tene Mike manda bo saludos. Tene Mike mara mi, Tene Mike, Tene Mike sacudié, kiko di? Tene Mike sacudié, ta ke koe mi kon manda e cosa. Tene Mike balia saludo, ah manda saludo. Ah ok, televidentenan a duna mi e mic tene. Pa mi manda saludo. Ok, bon. Laga mi probecha manda un saludo cordial na tur e bonerianonan cu ta wak e canal Netamente Boneriano. Anto mi ta spera realmente bo sa disfruta e dia Rincon. Anto mi ta spera cu otro aña cu Dios ke bo sa ta hunto cu nos. Ya? Stop. Anto nos ta bolbe sigui di nobo. Stop. Saludos, saludos, saludos. Pueblo di Boneiru, nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei. Oké, dames en heren, kijkers, hier zijn we in Rincon, Bonaire. En we zijn aan het genieten van het oogstfeest van Rincon. En het is een heel groot feest geworden, 30 jaar. Eventjes wachten hoor, ik moet een foto maken. Ja, oké. Ja, dus ik ga nu door. Ja, het is heel, heel druk, heel mooi, kan je zeggen. Zoveel mensen, kinderen, grote mensen, oude mensen, jonge mensen, van alle mensen. En ook, ja, die, die hebben we ook. Ja, die soorten mensen hebben we ook, precies. Ja, oké, stop. Hey, luister, dit is het programma de mic vasthouden en groetjes doen. Ik wil de groeten doen aan heel Bonaire. Ik ben blij dat wij mogen hier zijn, hier in, ja, in Rincon. Voor, voor hem de eerste keer. We zijn blij en happy. Ik wil iedereen de groeten doen. En eh, ook aan Nederland. Je weet zelf. Mama, doei. Ayo, paraplu, doei. Welke stad, welke stad woont u? Ik? Ja? Nee, ik woon hier. In, Ah, in- woon hier. maar Van Nederland. van Nederland, Familie in- Den Haag. Den Haag! Ja, helemaal uit Den Haag, je weet zelf. Helemaal Den Haag in, in, in Rincon. Ja. Mooi zo, mooi zo. Oké, heel Ja? graag. Dankjewel. Heel bedankt. Jo? Yes, oh. Is dat kind? Ja, is mijn... Van Bonaire of van Den Haag? Geef ik geen antwoord op. Geef ik geen... Even denken. Even denken. Even denken. Even denken. We gaan eh, uitsluiten en kwart. Ja, even een reclame. Dan komen we En we komen terug. Televidente, estamos aquí en Rincón celebrando nuestra fiesta de cosecha aquí en Rincón. Conte que vai. Homonan importante di Boneiru. Nou, over die vraag te stellen, het is van Bonaire. Van Bonaire. Ik ben erachter gekomen. Maar ik ben blij dat het Ricondag is, 30 jaar bestaan. We zijn heel blij en we mogen met z'n allen hier vieren. En hij ook. Dus eh, veel plezier en tot dan. Oké. Sí. Ok. Sí. Televidente, estamos aquí de nuevo para... Ya, stop. Bueno, sa keda bai den nos programa di Tene y Tene Mike saluda. Laga nos ban saca nos director Patrick Dowling. Esaki ta e programa di Tene y Mike saluda. Patrick, con ta bai? Conta nos. Tene Mike y saluda. Saludos pa televidentenan pueblo di Boneiru pabien cu dia Ricon. Y esey ta nos director di Flamingo Television di Tene Mike y saluda. Ah, con bai? Nos ta den un saludo, ah, Chepi, nos ta den e programa di Tene e Mike saluda. Saluda ken? Ken mi saluda? Ah, e ta pasa ki rato. Ok, cuida bo cuba, ora bo ta hoben, bai trankil. Bon tardi, con bai juffrouw? Nee, we gaan niet praten, we gaan gezellig zijn. Even gezellig zijn. Gezellig zijn. En nu zijn we gezellig. Heel gezellig. Dus 1, 2, 3 groetjes van papier. Oké, groetjes sturen voor Ik stuur de groetjes voor Farid. Lief van je, lief van je. Hey, lief toch, Farid? Lief toch? Lief. Hey, Farid, lief van je. Lief. Bon tardi, mi kier a yama un bon tardi na tur e oyentenan. Um, dia di Rincon ta mustra algo hopi great, hopi dushi. Mi ke manda un saludo pa tur mi famianan aya na Kòrsou. Mi ke manda um, especialmente pa mi mama na kas, mami, um, nos ta pasando hopi dushi aki nanan. Bario di Tera Kora. Tera Kora, tin parti pariba? Tin famia parti pariba? Ah, mi tin famia aki den Rincon mes. Kòrsou. Na Kòrsou. Um, sí, Seri Mahuma. Mahuma, Tanchi, tionan. Mira Tanchi, ma pone. Domi. Hey, Tanchi. Great. Ma pone bukari Tanchi. Ku Glenn aki nan nos ta pasando dushi. Nos TV huntu ku Tele Curaçao. Bo mesa top! Sigui asina. Danki, danki. Esaki ta e seccion di Tene e Mike Saluda. Un saludo pa mi famianan aya na Kòrsou, famia Willems kompleto. Mi ta manda un felisitashon pa nan pasobra nos ta gosando di e dia di Rincon awe. Mi ke manda un felisitashon pa mi yu te na Arizona ya ku ta mira mi aktualmente gosando asina aki. Di kua bario na Kòrsou? Mi ta di bario di Cabo Verde. Si, mi ta gai di Buena Vista pero mi ta biba Cabo Verde. Mi nomber mes ta Miro, bus 150, esta dushe. Bon tardi, kon a bai? Tur kos ta bon? Si. Kon yama bo? Jada. Kere manda saludos? No. Ok, bo den mag di sigui kana i disfruta di e dushi dia di Rincon. Bon dia di Rincon 30 aña, nos ta pasando hopi happy, hopi great mes. Si bo perde, bo perde. Otro aña wou bo tei. Tene Mike, no tene Bosie? Ok, ey, nos ta manda saludos kinan pa Aruba, sigur ku si. Bonaire, danki pa bishita nos laga bia kinanan. Bin dia di Rincon, 30 aña, algo espectacular, seriamente. Prome bia mi ta experiencia y mi ke bisa tur e gruponan ku no a bini a engrandece anto nos e cultura anto di Bonaire, Danza Aruba, Rincon Boys, hopi hende menciona kinanan, Aruba Airlines, sigur cu si, danki pa bini vuelo pa nos bin kinanan awor kinanan na Bonaire pa nos celebra 30 aña di Rincon. No ta fácil, promé biaha mi ta eksperensiá di Rikon, mi ta gradisí ku sigur ku sí i hendenan ta kaluroso i bunita hendenan. Gruponan mi tras, Woow! Claro, danki, danki, masha danki. Y disfruta di dushi dia. Danki, abo tambe. Sigur, sigur. Bueno, televidentenan, esaki ta e grupo E. Bon tardi. Nos ta den e programa di Tene Mike y Saluda. Bon tardi. Nos ta mira e hendenan den Kaya di Rincon aki nanan. Y esaki ta mi so cu mi so. Mas cu claro nos ta papia kendenan. Saludos. E nan tin miedu, otronan tin nan tin schiu pa e camera, manera nan mira e camera nan ta sconde, pero nos ta purba na entretene nan. Nos tin Kia San Silveri, tambe su prima, su ruman, nan tur ta aki na nan. Hey, con ta bay? Unda ruman? Programa di Tene e Mic y Saluda. Mic y Saluda. Tene e mic y saluda. Of, ah, mester bisa un otro como, ki mi tin bisa? Kiko asina? Y mi ta saluda tur hende cu ta di Aruba, di Corsou, di di tur parti di mundo cu a bin engrandece Dia di Rincon. 30 aña celebracion Dia di Rincon. Hopi grandi, hopi dushi mes. Esaki ta cabeza den telefon, e ta bezig, dus nos a interrupi. Cuida curva, feliz tardi. Un saludo aki pa tio di Corsou aki. Tio, como bai den Dia Rincon? Tremendo, prome pa prome bia ma experiencié hopi bon, hopi great, bunita di Corsou. Cas grandi. Cas grandi. Nos ta di playa pariba aki on on aki un esta un shot riba Ruman Ellis aki bira pa mi mira aki Ruman Ellis ta on on aki na di Rincon aki completo. Bon mes abo tin Gabi Felix patras riba aki draai rond pa mi aki mira aki Gabi Felix Gabs bin aki Gabs mira aki ami ta traha hopi bon hopi bon con bai di Rincon. Well, awor aki mi a yega pero ta algo tremendo amigo, algo tremendo. Mi ta gustando. Bo mes sa, hopi hende aki bou y mi ta spera cu e lo caba bon tambe. Hopi bon. Danki. Bendicion tur cosa cana bon cu nos TV nan tur cosa cana heavy heavy. Ask meneer Engelhard completo. Un so tin, Engelhard, manera nan a bisa. Bon tardi, bon tardi. Con ta bay? No core, esaki ta e programa unico di Tene e Mike y Saluda. Juffrouw mag tene e Mike y manda un saludos. Ok, mi ta manda un saludo pa Banda Bou, na Barber 50, saka mi famianan na Banda Bou. I mi yu stimá Raishendel Tirman. Mi nietu stimá tambe. Bai bo ta mira bo wela, bo wela ta stimá bo dushi. Tur kos bon. Éxito. Yo! Aha! Esaki ta mas di dushi nan den bario di Rincon. Kon bai? No skonde, no skonde. Saludo pa mi hermana Kinan y pa toda la gente que están aquí de Aruba, Bonaire, Curazao, Dominicano también. Ok, que pase feliz tarde. Bon. Tene Mike. Hopi dushi nos ta pasando na dia di Rincon aki. Yega! Si ainda bo no a yega, bin un biaha mas, bin atrobe pa nos gosa di dia di Rincon y uni como Bonerianonan. Danki. Saluda. Un saludo ta bai pa henter pueblo di Boneiru y rond mundo cu nan ta mirando nos den Rincon celebrando di 30 bia dia di Rincon. Hopi dushi y sigui asina y nos lo sigui dal bai pa dia di Rincon keda y bira mas top. Tremendo, eso, esaki ta ambiente, esaki ta dushi ambiente kinan den bario di Rincon. Bon tardi, bon tardi, manera ta di Aruba manera mi ta mira, esaki ta e programa di Tene e Mic y Saluda. Na prome lugar mi ke gradisi Rincon ku su dia di awe dia di Rincon pabia nos tabata bo persona y tur e hendenan di Rincon. Akinan nos tin un par di famia di Aruba. Ku semper nos ta gusta kontribuí pasobra semper nos ta personanan ku gusta Boneiru. Boneiru ta ku nos, nos ta ku Boneiru. Esei ta mi ta gradisí bo tambe pa e entrevista. Mi ke manda un saludo, mi no sa si por yega na Aruba, pero mi ta manda un saludo tambe pa tur mi famia na nan Aruba i na Boneiru tambe ku mi tin hopi famia ta. Bon, danki. Danki pa e espacio na gerencia di Nos TV. Nos ta sumamente contento. Mi ta sumamente contento Rexel cu mi ta mira e union di cu ta mira Aruba, Curaçao, union ta haci forsa aki na Rincon ta mira e cultura, respet pa Rincon. Anto mi ta contento cu e artistanan tambe, foral na nos artistanan local cu ta union ta haci forsa anto ta haci Boneiru aun mas uno. Entonces dia di Rincon ta uno. Sa ki ta e grupo di nan? Aha, esaki ta e grupo di Rincon. Tene e mic y saluda. Nos ta saluba, saluda bo, tene e mic. Nos ta pasando bon aki na Rincon, ami cu Piero, cu nos grupo. Nos tin bishitantenan for di Canada, Erika, su casá. Dushi nos ta pasando aki. Y con abo ta pasando, tene mic? Zuiver, zuiver, mas de dushena aki na di Boneiru, gozando di Dia di Rincon e di 30 bia cu ta celebra Dia di Rincon. Ik wil graag de groetjes doen aan mijn moeder. Want die kookt altijd heel lekker voor me. En dat waardeer ik altijd heel erg. En als mijn oma kijkt, hoi. die vindt het ook altijd leuk om te zien. En, en mijn hond. mijn hond, ja. Woef woef! Geniet van de dag. Oké, oké, yo. Ja, maar tene e mic y saluda. Bon, mi ta laman solo pa Kòrsou. Tur mi amigunan, mi amiganan. E, ta hopi man. Chòk, res, kwen, sinta piso kompleto. Bo ku ta sinta warda gewoon vacila wa sinta warda e stima mes pasa. Para la fría, estado Táchira, en Venezuela, que estamos aquí esperando. No tienen ni qué comer. No tienen que comer. Bueno, estamos de vacaciones aquí disfrutando eh, Bonaire. Estamos aquí venezolanos 100% natural, mi hermano. Bien. Hola, buenas tardes. Somos de Venezuela, aquí vea, las tres, las tres. Vacaciones. Estamos de vacaciones, disfrutando las ferias de Antriol, el desfile, todo, mire. De Rincón. De Rincón, todo muy bien. Disfruten. Gracias. Pues, nos ta pasando un bol aki nan gozando e programa di unico di Comay. Tene e mic y salu. Bon. Bo tin cu djis tene Mike anto manda un saludo. Sí. Ate Mike. Ki nos lo biso? Ok. Bon, laga nos manda un saludo pa henter e pueblo, e comunidad di Boneiru. Um, tur esnan cu ta biba cu e actividad aki. Y tambe n'e mes momento mi kier a gradici bosnan p'e cobertura cu bosnan a duna pa esnan cu no por ta presente actualmente. Esai e importante pasobra cu esnan ca presente e a nan a biba e actividad. Pero naturalmente mi ke bisa nos televidentenan cu ta un honor of un placer pa mi por Saluda bosnan y tambe aprecia e trabou cu bosnan haciendo, e trabou cu e comision di Dia di Rincon ta haciendo, pa motibo cu ora cu nos bay bira bon, pasobra mi a haci mi sondeo, mi a haci mi observacion di loke ta trata e bishitantenan, e tur estranheronan, mi ta haña cu ta na su lugar pa nos duna un aprecio. na bosnan y tambe esnan cu a traha p'e actividad aki. Pues, cu otro palabra, un feliz dia di Rincon, aunke cu awoki nos ta na e casi, bo bisa na e fase final, pero bosonan como hobennan cu ta trahando pa tambe pa trece e actividad aki cerca esnan cu no por ta ey, Mi aprecio, mi mi palabra di gradicimento, anto laga nos bisa un feliz dia Rincon ainda pa esnan cu mi no a mira ainda. Bon, masha masha danki. Ay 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 famianan mira nan aki eso bon tardi con ta bai con bai Sonia Rexel bai drumi mucha. Ok nan bai drumi pero esaki ta ambiente aki nan den Rincon epa famia con bai bon tardi esaki ta programa unico cu yama Tene e Mic y Saluda. Ok, e saludo principalmente ta bai na e habitantenan di Boneiru, esnan di Kòrsou, di Aruba i di sobrá parti di mundu kompleto. Lokual ku nos a pasa aki na Boneiru ta super hopi dushi mes. Esaki den ambiente, esaki den ambiente den kayanan di Rincon ku e programa di Tene e Mic i Dennis. Martinus tambe ta ei den Dennis Bontario. Nos ta den e programa úniko ku yama Tene e Mike si saluda. Ah, ke mi saluda. Dennis tur kos bon kuida bo kurpa kòrda bo ta hóben. Ki mi tin bisa? Saluda. Saluda hon. Danki, esei tambe tambe ta bon. Ok, nos a gosa awe tremendo. Awor aki m'a bin special cerca bo. M'a bin special cerca bo paso nos ta den un seccion di Tene Mike manda sa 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 saludo. Manda kiko? Saludo! Pa bo tene e mic, manda saludo. Ah, yes. Mi ta manda saludo pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, tur kaminda, Hulanda, Sint Maarten, tur kaminda. Awe nos a pasa hopi, hopi dushi. Pero mi ta kansá, ma ta mi meta traha. Anto. Awor ku nos ta wak den laatste simana pasa, a bisa nos bai kas. Masha dus nos a pasa be, nos a kome yorki, piskado, sorti kos. Nos no ta hasi falta so nos no haya nada. Nos a pasa masha dus mes. Kasi mitar famia debe ta aki nan awor aki. Hopi dus nos a pasa. Saludo. Ami? Ta saludo mami sa bo manda. Saludo. Mi ta hunto ku mi Glencho sinta aki. Ay mi Glencho. Ay mi Glencho. Ik hou van jou, ik hou van jou Glencho. Lolo. Awo a bin wene bin tuma pidi mi man, ki bo ta bis'é? El a bin pidi mi man awor. Mi ta bis'é afblijven. Afblijven. Afblijven, mag niet. Lolo, kuantu aña bo tin sinta akinan? Ah, hopi, hopi, sinku, sinku no? Mas ku sinku mi ke akinan nan. Si, un makame puntra mi kuantu aña mi tin, mi tin ku den 18. Ok. Alright. Awor manda sal. Kuantu? Kuantu? Hopi aña, hopi, hopi. Ok, awor manda un saludo pa esnan di Hulanda. In het Nederlands. Pasobra Santa Hulanda, toch? Pa Gronchi. Ah, no te gusta Manda, manda saludo pa Gronchi. Gronchi, mi ta un saludo especial pa bo. Ah, mi ta manda un sunchi pa bo na unda bo keda Gronchi. Mi ke mi ta dame na tur dia, so mi por dame na na Fredo. Fredo ta Pero sa tur a bai laga bo, tur a bai laga bo si. Gronchi a bai laga bo, Alfonso Malaven a bai laga bo, Virgie, ba mira Virgie, Virgie a pasa awor, e sa me ku bo ta ei. Ah, pensei bene, no. Ta mi mes a keda. A mes si, abo ta keda pa semper. Danki Lolo. Stop! Bon nochi, bon nochi. Mi kier a manda un saludo especial pa mi mayornan. Bon nochi, bon nochi. Aki nan mi ta na Rincon gozando un tremendo. Mi kier a manda un saludo pa mi mayornan, mi famianan na Hulanda y tur mi amigunan na Leiden, Rotterdam, Amsterdam. Ok, stop. E ta stop, e ta stop. Ok, Steven, esaki ta tene e mic, manda saludo. Nos di Dog Dad aki na nan dia di Rincon aki na ya na Boneiru celebrando 30 aña consecutivo dia di Rincon. Nos di Dog Dad ta bini sigur na Boneiru pa nos por transmiti y pa abo por sinti bo feliz y contento te ahi na Hulanda mirando nos con dushi trabou nos ta haciendo. Danki y pasa un feliz anochi. Ok, Antonieta, nos ta den e seccion di tene e mic, sa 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 saluda, no sa sacudi. Ya? Wara, suave, chill, rustig. Ok, tuma e mic, anto manda saludo. Ok, bon tardi, bon tardi, aki na nos na Rincon. Bo mesa riba un gozadera al estilo di Rinconera aki, ke men di nos a bini pa nos goza, baila, canta. Bo mesa, Ey dushi yu, kere mi. Ami ta sumamente contento cu ta pa prome bia mi ta kinan na Boneiru pa cu e dia di Rincon, ke men di, no, tremendo, dushi. Bo mesa nos ku nos kru. Unda mi kru ta? Hallo? Unda mi kru ta? Esei ta e kru di duna un chèns. Nos a bini e aña aki pa nos sa bo mesa al estilo Rinconero. Un saludo pa nos tur nos hendenan di Boneiru. Bo mesa selebrá bida, paso after all felisidat ta por nada. Kla? Basha ora mi ta kla. Aki nan nos ta ku Josh Seferina tambe ku ta huntu ku nos. Surani ta tene e mic saluda. Ke men ama saluda kaba Surani Seferina di Kòrsou tene e mic por saluda. Nochi, mi ta George. Un saludo pa tur hende na Kòrsou i sòrg pa boso te otro aña pa dia di Rincon 30, 31 aña otro aña. 30, 31. Tene e man ki manda saludo. Ah, mi ke manda un saludo pa henter e crew di Nos TV ku hasi e transmishon aki posibel i Glenn direktamente for di Kòrsou. Mi ke manda un saludo pa Tele Curaçao tambe. Na e mesun humo rosea. Tira un bista riba e logo di Tele Curaçao pa mi juist. Danki, danki Rexel. Un saludo. Stop. Rosea. Bon. Y mi ke bolbe manda un saludo pa Rexel, cual ta mirando mi den mi bril. Anto, anto, stop. Saluda. Tene e mic saluda. Bon nochi, bon nochi tur hende. Masha contento di pa ta hunto cu bosan na Tele Curaçao aki. Glenn Thomas, nos amigo aki, directamente den cayanan di Rincon. Mi tambe ta, mescos cu bo ta goza, mi tambe ta goza. Saluda. Oh, ken mi ke saluda? Ok, tur hende mi ta saluda, Boneiru completo, Junior, abo mes, tur hende. No, nos ta pasando hopi dushi, e ambiente ta total aki den Rincon. Anto obra, ami a caba di yega di Saborate. Tele Curaçao cu nos. Pele. Anto cu Flamingo TV. Te esey bo ta kere sa? Baña sa. Awe algo esey bo a bisa, bay gana conta awo. Un saludo pa Ey, comay, tu cosa, un copa bo aki, un copa bo, lema aki. Manda un saludo pa tur hende cu ta wak na Hulanda. Bon, mi ke manda un saludo pa tur hende na Hulanda. Nos ta pasando hopi dushi ki Boneiru. E kos un kos tremendo, e kos ku pa mi ta e mihó kos, e tin keda pa semper. Tin di ape mester keda pa semper, e kos ku no por wòrdu kitá, e tin ku keda, e mester keda. Siendo e uniform bek. Anto televidente esaki si drecha su shawl, si drecha e shawl tambe, si e kabeinan bita na patras. Eso, ya, ok. Ya, tene e mic y saluda. Ken mi debe saluda? Ok, danki. Un saludo pa nos, ok, un saludo pa nos pueblo boneriano y mi kier pidi tambe un danki cu nos ABC nan a bin sostene nos Boneiro awe den no awe so pero e dianan anterior tambe. Great, great, papa. Danki, danki. Tene mai saluda. Saludos. Ah ja, groetjes, ja, groetjes sturen. Hallo allemaal. Ja, maar ze, die mensen zie je niet. Ja, maar die, ja. Ze... Hallo. Eh. Groetjes aan, aan Rowena in Nederland. Ja, zeg toch. Groetjes voor Rowena in Nederland. Feliz dia de Rincon. Y saluda y awe mi ta hunto cu mi baby C. Con bay baby? Bisa bon nochi. Baby C a bin bin comida tata awe riba trabou. Esaki ta un surprise y mas cu claro nos tin cu hinca den programa di Tene e Mic y saluda. Nos ta mira boso den otro programa di Tene e Mic y saluda. Ah stop stop.